Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky. 저는 푸바오를 한국에서 돌봤던 할아버지 강철원 사육사입니다. 푸바오를 맡게 되셨다고 해서 축하를 드리고 싶어요. 푸바오는 정말 예쁘고 착한 아이거든요. 우리 그 푸바오는 푸바오는 편식도 안 하고 다시 해야 되겠다. 영상 편집보다 더 슬프네. 아이바오가 너무 대견하다. 아이바오가 정말 저한테는 구세주 같은 그런 느낌이었어요. 이런 과정들은 저의 인생에 있어서 가장 사육사로서 뜻깊은 일이 아닌가라는 생각이 듭니다.